Askerlerini alıp çık buradan Emir Mansur. Bunun bedeli çok ağır olur. Şahsuvar'ı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Ödenecek bedelden de siz korkun. Adamını Melik Selahattin hapsettirdi. Onun emri olmadan da çıkartmam. Öyleyse bizden günah gitmiştir. Sözle açamadığımız kapıyı gerekirse kılıçla açıp gireriz. Nedir bu rezalet Emir Mansur? Pire için yorgan yakmaya mı niyetlenirsin? Nedir bu öfken? Bizim yorganımız zaten yanmıştır. Benim derdim altından çıkanları kurtarmaktır. Sen devlet terbiyesi bilen bir adamsın. Böyle eşkıya gibi gelmek edebe erkana sığar mı? Ya adamımızı yakalayıp hapse atmak edebe erkana sığar mı? Adamının suçunu söylemediler mi sana? Bir suçu varsa cezasını kesmek de bize düşer. Bizi çiğneyip hüküm yürütemezsiniz. Gabriel'i devirip Askalan'ı alacağımı ama o Şahsuvar alçağının her şeyi mahvettiğini söylemedin mi? Ben de Şahsuvar'ı alırsan ne olacağını söylemiştim. Askalan için Askalanlıları bile hiçe saymayı göz almışsın. Yoksa esirler karşılığında oğlumu alırdın. Askalan'ı alıp kendine mülk edinmek için midir bu hıncın? Ben Askalan için kardeşim dediğim şeyi şaşı ederdim. Kendi devletimle ters düştüm. Canımı hiçe sayıp esirler aldım. Sadece dünya malı için mi yapacağım bütün bunları? Ha? Esirler almışsın ama hiçbir işe yaramamış. Ne Askalan'ı kurtarabildin ne de Halil'i. Söyle, var mı elinde bir şey? Eğer böyle giderse de dediklerinin hiçbirini yapamayacaksın. Şahsuvar'ı serbest bırak. Askalan için ne gerekiyorsa biz kendimiz yaparız. Sizden bir hayır beklemeyiz. Gabriel intikam için obayı basabilir. Kendi başınıza dert açmayın. Ayağımıza da bağ olmayın. Obamız artık sahipsiz değildir. Artık başında ben varım. O Gabriel de gelirse belasını bulur. Şahsuvar'ı verin. Ne aramıza düşmanlık girsin, ne de bu mesele ayağınıza dolansın. Sırf aramıza nifak girmesin diye Şahsuvar'ı vereceğim. Ama olur da Gabriel obaya musallat olursa ve bu mevzuda ayağıma dolanırsa bunun hesabını senden sorarım.